Lar yɛ mal yɛn diaal. Kä lar Kuoth tɛth lɔaac kɛ cɛ nhɔk ɛn ɣöö tëëk mi bä lar yɛn walɛ. Ɛn duer tu duer ma kuac. Tëëk mi tɔt mi go̱o̱r ɣöö bä lar kɛ kui̱ video mi ca latdɛ wut mi ca li Rɛɛt Gatluak Cuɔl. Mi ca jakä ɛn bakä nɛmɛ ram kɛl kä mänikä. Tëë mi la na lar ɛn ɣöö ji̱n ni mi ci ram mi kui̱c ŋɔak mi ci ruacdɛ ci loc. Ram mi kui̱c ŋɔak kä thil luɔt mi ci ruacdɛ ci loc. Ila wi̱i̱ dɔ̱ŋ ŋäc ŋɔak kä tëëkɛ luɔt. Kui̱ la ɣöö ram mi kui̱c ŋɔak kä thil luɔt. Mi la ruacɛ ni ciaŋ kä kuɔk duɔ̱ɔ̱r thi̱n ni ciaŋ kɛ run i̱ nyi ŋuan. Dee ŋɔaŋ dee nɛy ti nyi ŋuan ti kui̱c ŋɔak ciecɛ. Dee kɛn ɛ wä diw kiɛ dee kɛn ɛ ŋäth ti lat ti tekɛ gua̱n ikiɛn. Kɛ ɣöö bä jakä ciɛk ɛ ruacdä kɛ ruɔ̱n 2019. Ci nɛy gua̱c kɔn ɛ Riɛk Macar rɛy dolä duɔli tëë duul ni kä Khartoum kɛ wä nath kä Juba. Ci Riɛk cɛ lar kɛ ɣöö bi na wä kä Juba. Cä kulɛ wee wä nath kä Juba. Ka̱n security arrangement ka̱n ɛ la̱t. Ci kɔn bi tekɛ buɔ̱m kä ni ji̱n puɔ̱nydu ji̱ Riɛk ci bi tekɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö gua̱th ɛ bia gua̱c yɛn ɛ Salva mɔ rɛy duɔli. Ci bi tekɛ buɔ̱m mi nyuɔth waŋ Salva kɛ jɛ kɛ ɣöö thil i̱ dec ɛ Salva nɛ tekɛ dec kä Juba. Cä Riɛk nyɔk ɛ jiök bä ɛn wä nath kä Juba. Ba ji̱ wä kuany ala vice president ala kuäär in guur kuäär. Kä ka̱n ti diaal la̱t kä ka̱n in thuk ɛ lätni. Mi gua̱a̱th bi ɛn duɔl wi̱i̱ a duɔl thi̱n ɔ. Ɛn Salva jɛn bi wi̱i̱ a moc kɛ riɛt ɔ i̱ ri̱ni kɛ ɣöö jɛ lapɛ kuäärä kä ji̱n kuäär guurä. Tëë thi̱n bä mi cɛ go̱r ɛn ɣöö cɛ ji̱ bi moc kɛ riɛt dee ruacɛ dee lar kä dee duɔl cu gäk. Dee min go̱ri bi lat cɛ dee wä guɛydɛ. Kulɛ thia̱ŋni ɣöö ti diaal dee kɛ thuk ɛ ka̱n in kuany ala vice president. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ IGAD min te kamdun mi rɛy na. Ɛ IGAD bi ji̱ a moc kɛ riɛt ɔ kɛ jɛn bi Salva moc kɛ riɛt ɔ. Cɛ jiök bi min dɔ̱diɛn ɛ ɣöö mi ka̱n transitional justice lɛ wä ni tëë kɔn tëë ci na näk. I̱ bakɛ kum. Ala kɔt in bi na kum mi ka̱n i̱ yiath piny. Kä kɔmiti ni tëë kɔn tëë ca lar ba kuany i̱ kɛ ɣöö ba ni tëë ca näk i̱ bakɛ col. Mi ka̱n kɛ kɔn rialikä. Mi wa ji̱ wä kuany la first vice president bikɛ pa̱k ni rɔ ni cikɛ rɔ bil cakɛ bi lath lät. Bi min dɔ̱ŋ i̱ ɣöö Salva mi laarä jɛ ɛn ɣöö cɛ dee jɛ bo̱ri cɛ go̱r. Kɔn nɛy ti mëëdan mëë käny nɛy dɔɔr. Te nɛy kɛ lät ci ɣän ta̱a̱ kɛ lät ji̱ Riɛk thil i̱ lät kɛ ɣöö ca ji̱ woc ni kɛ pay 7 kä wa mac yɔt kɛ pay 12. Ɣän ta̱a̱ kɛ maktab ta̱a̱ kɛ lät mi tekɛ yio̱w tekɛ thɔrbiɛl kɛ duël. Tëë cieŋä thi̱n kiɛ duël ëë cieŋä. Mi yuɔrkɛ piny ɛ kumɛ mi lätdä. Mëëdan ëë jiɛn kä ɛ jiɛn lɔaac kä ɣän kumɛ mi ɣän ta̱a̱ thi̱n kä latdä kä. Kä bɛ cië mar bɛ kɛ näk. Ɛ jɛn ni käny kä raar kä kumɛ. Mëë bä ben tɛr kä ca ben lat ni kä duɔl duŋ Nathir kä ca ben nyɔk lat kä Pagak wan. Ɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë ca nak baŋ bakɛ col kä nɛy tëë kɔn tëë näk na bakɛ naŋ luɔ̱k. Ɛn täämɛ mëë ca ko̱r ku tok la nɛy jiɛn bi nɛy dholi ti nyin tiɛɛni. Bi nɛy kɛ ɣöö thol lueenikiɛn ciɛ dhori ciɛ manikiɛn. Kä nɛy kɛ moc kɛ mac kɛ ɣöö thilɛ mac ti kam nɛy. Kä nɛy kɛ moc kɛ dey kɛ ɣöö thilɛ dey ti kam nɛy. Thilɛ mi̱eth mi ci nɛy kam kɛ ɣöö thilɛ mi̱eth bä mi ci kam nɛy. Jɛ kɛn mac kɛ ɣɔk ti a kam kɛ gua̱nikiɛn. Kɔk kɛn dey kɛ ruëëth kɛnɛ det ti a kam kɛ gua̱nikiɛn. I̱ yɔm mi̱eth lap ka bɛl ti ca ŋa̱m kɛ manikiɛn. Bakɛ la rɛy ki̱thni bikɛ wä. I̱ yɔ̱ŋ ci na wä köör la tha̱a̱n in wi̱i̱ a doth. Mëë la nɛy a lar mëëdan ɛ ɣöö mi wä kumɛ Riɛk Macar mi wee wä pa̱a̱th. Gaat ti ci kään ti bakɛ la̱th kä dec, bakɛ la̱th kä bolith, bakɛ la̱th kä national security. Kɛ ɣöö bikɛ rɛ̈n gan manikiɛn kulɛ bi rɔm kɛ mäcni tɔ̱tɔ̱. Ɛn tämɛ mi la̱rkɛ yɛ ca dec in bo̱ri ca go̱r. Kä jɛ kɛn te it ko̱ran tɛr. Kä dec ma thia̱ŋ a nyɔɔr ɛ jɛn ca muc kɛ mäcä kä ca muc kɛ ka kɛ käp kɛ mäyɛ. Kä kɔn i̱ dee kɔn wä rɛy kɛn tɔ̱tɔ̱ni. Fa cä riɛk jiök rɛy dolä nɔmɔ ɛn ɣöö ciɛn bi wä. Kuëë la ɣöö ɛn ji̱ bum bia wä thi̱n ɔ. Kɛr carɛ bi ŋuäni kɛr car mɔl. Ɛn tämɛ ɛn riɛk kɛnɛ gat ikɛ. Kɛr carɛ tekɛn thi̱n kä ji̱ wumän ta̱a̱ pa̱ny ci ŋuäni kɛr car mɔl. Kɛ ɣöö ram kɛl mi cäŋ ram kɛl kɛnɛ tëë kɔn yɛ nhɔk ɛ bi na wä kä Jubɛ. Wen ɣän tämɛ ta̱a̱ kɛ luth mi di̱i̱t kɛ jɛ kä gat tekɛ thiec ji̱n tɔ. Da̱ŋ bädäk kui̱ ka̱n kɛ Riɛk Macar mäni tin kɔ̱kiɛn. Ɛ Gatwec Lam Puɔc kä rɔadɛ. Kɛ ɣöö Gatwec Lam Puɔc yian kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ cuɔ̱ŋ nhiam a kärpuɔ̱nä ni ɛn kän Jubɛ. Kä cɛ wee ca cië mani ca dee kɔn tuɔ̱k ni ɣöö ba lɛ ni kɛ kɛ mi jiääk. Kä tekɛn thi̱n kä kɛn kɛ members nyin parliament. Dee kɛ pal ɣöö ruac kɛn kɛ cië mani. Dee ma tuɔɔk kɛ jak dee ku lo̱ tuɔɔk ca kɔn pal ɣöö bikɛ ruac kɛ cië manikiɛn. Nɔmɔ ɛ jɛn yian Gatwec Lam ɔ. Lot ɣöö Gatwec Lam yian kɛ jɛ kɛ ɣöö cɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɣɔr cië mani kiɛ cuŋä kɛ kui̱ nɛɛni kɛ tin kuël represent kä parliament. Ɣän kuacä rɛɛt Gatluak Col. Thilɛ mi ci nɛy mi rum kɔn ɛ jɛ. Thilɛ mi ci nɛy mi rum kɔn ɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th ëë tuɔɔk nɛy ɣöö bi nɛy duɔ̱ɔ̱r rum kɔn ɛ jɛ thi̱n. Ɛ kɛn tëë kɔn tëë ci tuɔɔk kɛ 2019 kɛn 2020 la guacda kɔn ɛ Riɛk Macar. Ce̱t mi jɛn tɛɛr ni ko̱r Riɛk Macar. Min cä ŋa̱c kä wut cɔal i̱ Rɛɛt Gatluak Col ɔ. Ɛ ɣöö mi ci Riɛk Macar ciɛ tuiny ni kä Jubɛ. La wi̱i̱ a beny ni puɔ̱nydɛ gua̱th ɛ ti thi̱n kä America. Rɛɛt Gatluak wëë kä run da̱ŋ dhieec ɛn tämɛ. Mi la ruacɛ ni ciaŋ mi jɛ te mi ciɛ jek i̱ bɛ lat. Bɛ ti cia thuɔ̱k bɛ kɛ wä lat kɛ kui̱dä. La biɛtdä kɛ ɣöö ŋa̱cɛ kɛ ti thil luɔt kɛn ɣöö ŋäc na thuɔ̱k bɔk tekɛ wi̱nit. La ɛ lat ni kä ti nyin ŋuan. Ŋäcɛ lat mëëdan i̱ duet tuut i̱ kɛnɛ Bol Brown. I̱ kɛn nɛy tin kɔn tëë kuth ci ɛn cuɔl duɔ̱ɔ̱ŋ. Mëë näk kɛ rɔ̱diɛn kɛ ruɔ̱n 2021. Cɛ luɔc ni kɛ ti nyin ŋuan. Cɛ luɔc ɛlɔ̱ŋ. Kä la biɛtdä kɛ ɣöö ŋa̱c jɛn ɣöö kɛn ci ɛn cuɔl duɔ̱ɔ̱ŋ pa̱nykiɛn. Ŋäc kɛnɛ ɛn ɣöö ci duer tekä lia̱a̱diɛn. Kä nɛy tëë kuth kɛ ci duer tut cɛ te rɛydiɛn. La rɛɛt cuɔl, rɛɛt Gatluak Col wen ɛnɛ i̱ duer tut i̱ raan cieŋ ku wa̱a̱y. Ɛ jɛn ëë kuth ciɛ cuɔl duɔ̱ɔ̱ŋ ɛ bikɛ rɔ näk kɛnɛ Bol Brown. Min göörä bä la̱r wi̱cdɛ cuɔl rɛɛt Gatluak Col ɔ. Kɛ ɣöö ci ruac mi ruac kacä cɛ wä ni kä run da̱ŋ ŋuan täämɛ wen kä run dhieec. Thilɛ ram mi lueekä kä thil ram mi lär ɣöö thuɔ̱k janikä kä cɛ thuɔ̱k go̱rä bɛ ŋa̱c tëë wi̱nit. Ɣän cɔalɛ Duer Tut Duer Makuac. Ci ɣän wut cieŋ ku wa̱a̱y. Cieŋ ku wa̱a̱y tekɛn kɛ dueriɛn mi cɔal i̱ duer. Wen ëë ci bi la̱r ciöt gua̱n cɔal i̱ duer ŋa. Kɛ ɣän duer la ruac ji̱ kɛ ciöt ɛmɔ ciɛ Duer Tut Duer. Ɛ duer mi dɔ̱diɛn mi wut cieŋ ku wa̱a̱y. Ɣän ɛ ɣän Duer Tut Duer Makuac kä cieŋ gua̱ndɔɔŋ. Ci ɣän wut cieŋ ku wa̱a̱y. Ɛn duer ɛmɔ ma raan cieŋ ku wa̱a̱y ɛmɔ ma kul wi̱i̱ a cɔl i̱ Duer Tut ɛ kɛ kui̱c i̱ ɛ tëë duer ɛ dɔ̱ŋ te thi̱n. Tëëkɛ gat däman mi ca näk mëëdan ɛ cieŋ gua̱ndɔɔŋ. Cɛ jiɛn ëë wi̱c kɛ pay ŋuan kiɛ pay dhieec kɛn 2021. Cɛ wä duɔl kɛ cië mani. Mɛ cɛ thuɔ̱k duɔl kɛ kä mɔ cɛ jiɛn ëë wä kui̱ yiër kä nyɛŋɔ̱rä cɛ wä duɔl cieŋ gua̱ndɔɔŋ. Ta̱nɛ kä Katum. Cɛ cieŋ gua̱ndɔɔŋ jiök ni nɛ gat däman riac cuɔl wec. Kɛ ɣöö duec wi̱c nath piny. Ci Riek Machar cɛ buɔ̱ndɛ cɛ jak i̱ bia mɛ te kam Cieŋ Cuɔl Duɔ̱ŋ i̱ bia wä lat. Kä kɛn Cieŋ Cuɔl Duɔ̱ŋ cikɛ kɔn gua̱c kamnikiɛn ni kɛ ni̱n tëë ci wä cikɛ kamdiɛn lat. Ci ŋuɛ̈ni ruac kamnikiɛn, ci kua̱r ruac kamnikiɛn, ci di̱i̱t ruac kamnikiɛn, ci ɣɔw gɔaa cikɛ rɔ jäl. Ci Riek Machar na wä jak ɛ ci mal ku te thi̱n. Cu mäni mi ci ko̱rɛdan cɛ ben rum. Luɔtdɛ ɣöö ko̱rɛdan ɛ näk Cieŋ Cuɔl Duɔ̱ŋ rɔ thi̱n. Ji̱kɛ ɛ jɛn duer Cieŋ ku wayɛ mɛ mi ji̱ ciöt gua̱n ɛ lar mi kul wi̱i̱ a lar i̱ duer Tut duer Makuac. I̱ ji̱ lap raan Cieŋ gua̱n dɔ̱ŋɔ Cieŋ ku wayɔ ciɛ duer Tut duer Makuac. Ɛ duer mi dɔ̱diɛn go̱r ciöt gua̱n. Ram mi rɛwdɛ mëë kuth Cieŋ Cuɔl Duɔ̱ŋ ɛ Riek Machar. Kɛ tim ni mëë yɛ jak i̱ wä kam nath lat kä ci kam nath gɔaa. Mëë lor Riek Machar ɛ ɣöö ci Riek Machar cɛ ŋa̱c kä cɛ lar ɛ jɔɔc ɛn ɣöö bä lɔ lät kɔn Gatwec Duel kɛ Wuluny kɛ ɣöö bakɛ ji̱ woc dɔɔr. Kɔmɛ ci wä thi̱n kä Jubɛ la nɛy duŋ Salva bi wä thi̱n cu kɔn i̱ ri dɔɔr dɔɔr bakɛ rɔ lɔ guiir bakɛ yiëth kɛ ji̱n yɛn ɛ Salva. Mëë lät Riek Machar ɛ ɛn ɣöö kuuth ɛ Cieŋ Cuɔl Duɔ̱ŋ ɛ ɣöö Cieŋ Cuɔl Duɔ̱ŋ kɛ Cieŋ Mani Duet Tut. Kuëë lɛ go̱r yɛ Cieŋ Gua̱ndɔɔŋ kɛnɛ Cieŋ Ko̱rɛ kɛ nyieny. Kɛ ɣöö yɔɔ mi ci Duet Tut cɛ mupdɛ cɛ la̱t mi wacɛ ɣɔr ɛ Cieŋ Gua̱ndɔɔŋ ci Cieŋ Ko̱r bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Mi wacɛ ɣɔr ɛ Cieŋ Ko̱r ci Cieŋ Gua̱ndɔɔŋ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ jɛn plan ɛ la̱tkɛ luɔtdɛ ɣöö nɛy tëë kuth Cieŋ Cuɔl Duɔ̱ŋ kuëë liŋ thuɔɔdä in walɛ. Ɛ duer Cieŋ ku wayɛ mɔ mi kui̱ ciöt gua̱n ɛ wër go̱r ciöt gua̱n. Mɔ ca gatdä ma näk ɔ ɛ Cieŋ Gua̱ndɔɔŋ. Ciɛ duer Tut duer Makuac kä duer Tut duer Makuac ciɛ wut Cieŋ ku way ɛ wut Cieŋ Gua̱ndɔɔŋ. Ci min dɔ̱diɛn ciɛ bɛ lat i̱ duŋ Cieŋ waw ëëdan i̱ te duer tëëkɛ te thi̱n kɛ ɣöö duer ɛ gat nyal Cieŋ waw. Ŋot ɛ bä wi̱cdu mi ca liŋ ni ŋuani kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cakɛ latdɛ. Kua te ni ŋut thi̱n thilɛ mi ŋa̱cɛ ɣän ciɛ ɣän gat nyal Cieŋ waw. Ɣän gat nyal Cieŋ Rɛŋ. Mëë ci tuɔɔk kɛ duŋ Cieŋ waw. Cieŋ waw cikɛ gua̱c kɛ governor diɛn ni pal kuɔn kɛ kui̱ commissioner kä. Ci wut i̱ cɔal i̱ Ko̱r Colä gua̱c kɛn kɛn Wi̱can Puɔ̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p dee nyi. Ci Ko̱r Col cɛ Wi̱can Puɔ̱t kɛnɛ Cieŋ waw cɛ kɛ mat kɛ ɣöö Cieŋ waw kɛ Cieŋ mani Wi̱can Puɔ̱t. Ci wut i̱ cɔal i̱ Pal Kuɔnɛ cɛ tekɛ tɛr kɛ Cieŋ waw kä cɛ tekɛ tɛr kɛ Wi̱can Puɔ̱t kɛ ɣöö Wi̱can Puɔ̱t ɛ gat Cieŋ waw. Ci Ko̱r Col kɛnɛ Pal Kuɔn cikɛ cu mat kɛ ɣöö te ko̱r kɛ mi gak guäc kɛnɛ Wi̱can Puɔ̱t kä te Pal Kuɔn kɛ mi guäc kɛnɛ kɛnɛ Cieŋ waw. Cieŋ waw kɛ Cieŋ mani Wi̱can Puɔ̱t kä Wi̱can Puɔ̱t ɛ gat Cieŋ waw. Ci Wi̱can cu mat kɛnɛ Cieŋ mani ci Ko̱r Col cikɛ cu mat kɛnɛ Pal Kuɔn. Ɛn gua̱a̱mɔ kɛ ɣöö Riɛk Macar la pek ram mi ciɛ dhɔŋ ɛ nhiam kɛ kac. Mëë ca Riɛk Macar dhɔŋ ci Riɛk Macar cu ruac kɛ nɛy diaal cɛ ruac kɛ gat ɛ tekä Jubɛ tekä kä Adith ɛŋuan ɛmɛ. Kä ɣöö ba Cieŋ waw bakɛ tëër ko̱r. Cakɛ wä cɔl mäni dee jɛ bo̱r ni Cie ni Gaa-jiök. Cä ku kɛc raar. Cä warɛgɛ ku gɔ̱a̱r Riɛk Macar. Riɛk ɛŋuan mi tëëk mi ci gua̱a̱c ka̱m wä nath kɛ ji̱ tɛr. Ciɛ ja̱ŋ la yɛ go̱o̱ri ba lat kɛ ruac. Kä yio̱w mi tëëk mi ci dueer ka̱m wä da̱a̱n kɔn kɛ ro̱o̱dan biɛ go̱o̱ri ba lat kɛ ko̱r. Cieŋ waw cikɛ ko̱r tɛɛr kɛɛl kɛ naath. Ɛn tämɛ mi tëëk mi ci dueer ɛŋu ba go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ i̱ bi nyieenyni nak kɛ Cieŋ waw ɛ ca go̱o̱ri jɛ ba lat ni jɛ kɛ ruac. Ɛn gua̱a̱mɔ ciɛn ɣɔr Cieŋ waw. Lakin guɛcni gua̱th ɛ te cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö bɛl ɛn riɛk ɛn ɣöö ɛn a ci nyieny kɛ Cieŋ waw. Cakɛ dee wä nööŋ ba Gaa-jaak nööŋ kä ba Gaa-jiök wä nööŋ i̱ ben a ben nyieny kɛ Cieŋ waw. Kä cua i̱ nööŋ ni Gaa-jiök bä mëë cikɛ cop gua̱k ban kɛn throw kɛnɛ mëë bä kɛn Maker. Cä ruac kɛ guɛn i̱ tëë ruac kɛ kɛ ɛn ɣöö cua i̱ wä kɛ ɣöö ko̱r bä rɔw loc i̱ yɔ. Riɛk Macar go̱r ni ɣöö kuth ɛ Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak. Kɛ ɣöö mi wä Gaa-jiök wä kɛn Cieŋ waw wä yɔ̱t mac. Bi cië bi Gaa-jaak ni kɔŋ wä guic i̱ ca Gaa-jaak yɔ̱a̱n mac ɛ Gaa-jiök. Luɔc jɔk ci nɛy ti ci ruac i̱ liŋ cikɛ luɔc jɔk. Ɛn dee cieŋ ɣɔr cieŋ waw. Lakin jiɛkɛ ni jɛ ɛn ɣöö thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö dee cieŋ waw dee ka̱p ko̱r. Ɛ ji̱ käny diaal. Kä thilɛ mi ci kɛn dui̱r mi dee ko̱r nööŋ. Kä ca diaal nhɔakɛ ni ɣöö mi ci kɔn gua̱c kamnikɔn i̱ bi na yiëëth kä ja̱a̱ŋ din gua̱c naakɛ kɛ. I̱ wa ba mal ba bia lat ni jɛ kä Addis Ababa. Jɛn ëë cä lɛl ɛnɔmɔ. Ci ɛn Gat Nyal Cieŋ Waw. Ci ɛn Ɣɔr Cieŋ Ärädä. Ɛn Gat Nyal Cieŋ Rɛŋ. Ɣɔr ni jiäk ɛn ɣöö ma̱k kɛ kiɛ ma̱t kɛ kɛ thok kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Ci ruac ɛnɔŋ ben nyɔk inɛnɛ i̱ duer i̱ tëëkä Khartoum i̱ ca tɔ̱a̱c kä hotel kä Green Village. Ɛ Tut Kɛw. Cɛ gɔaa lo̱ŋ ɛ jɛn la gɔaa kä Kuoth la läth thok ran ɣöö bi raan kac kac kɛ ɣöö bɛ ku lɔ jɔɔc kɛ jɛ. Ɛn nɛmɛ kac. Thilɛ mi cɔal i̱ Green Village kä Khartoum. Dɔ̱ŋ ji̱n Green Village ëë te thi̱n wal Green Village ca gäk ɛ cäŋ ni mal 2005 ɛ ka̱n ni tha̱a̱ny. Thilɛ mi cɔal i̱ Green Village mi lät kä Sudan. Ca gäk ni wal ɛn Green Village thilɛ jɛ. Ɛ duŋ mi ci lar hotel mi dɔ̱ŋ jɛn ta̱a̱c gäk thi̱n dee ŋuɔ̱t. Thilɛ hotel mi cɔal i̱ Green Village mi ŋuɔ̱t cuŋä. Cɛ ga̱a̱k ni wal ɛ ga̱a̱k ɛ bɔ kɛn mal Junub ni ben ɛ kɛn mal Sudan kɛ 2005 ɛ ka̱n ni tha̱a̱ny. Ca gäk ɛ pek bäär mi ci wä thilɛ hotel mi cɔal i̱ Green Village mi dee tɔ̱a̱c thi̱n ɛ Tut Kɛw kɛ hotel ɛ jɛ ɛn mi dee tɔ̱a̱c kɛ hotel mi rɔ̱diɛn. Min dee wi̱cdɛ kulɛ yic. Ɛn Tut Kɛw cɛ tekɛ wä ki̱n mi cikɛ jiɛɛn kɛnɛ Nyɛ Jany. Ci wä Khartoum cä jiɛɛn kɛ 2019, cä jiɛɛn kä Khartoum cä ben kä Addis Ababa. Cä lɛ ben jiɛɛn tëëk wecdä mi dee wä thi̱n. Mëë ci lɔ kä Khartoum ci wä ruac kɛ naan thɔk mɔ ca duer dee nhök ɛ luny kä Sudan. Mi ɛn Tut Kɛw kuɛŋ ɛ tɔ̱a̱c kä hotel. Kä bɛ lɛ tekä nɛy tëë kɔn tëë tekä program kä ɣöö nɛnɛ kɛn ji̱ IO kɛɛl i̱ ca duer ca dee nhök ɛ ben kä Sudan. Cu Sudan i̱ kulɛ lar ɛn ɣöö kɛn Junub diaal te wanɛ mi ti nhök nɛy kɛ nyuur la Junubni. Inɔ. Fa min dee la̱r i̱ Tut Kɛw cɛ nɛn face to face kɛ 2010 ɛ kɛn Junub kɛn Dak kɛn Cumal. Kap ɛ maktab, kap idara duŋ maktab duŋ SPLM kä Khartoum. Kɛn jɛn tëë Khartoum kɛ jɛn guala cäŋɛ kä jɛn guala lät ɛ thi̱n. Cä jiɛɛn ca ŋä naŋ gua̱a̱th mi la wuɔ̱th nath ɛ la̱t kɛ thi̱n kä shari 15 kä Amarat. Mɔ cä cop ɛn wanɛ mɔ cä Tut Kɛw cä wä jek tekɛn cuŋä kɛ wut mi dɔ̱diɛn kɛ gat i̱ cɔal i̱ Jɔ̱ɔ̱n Yaŋ Dɔŋ Kueth kä Ciɛn Thiɛp. Jɔ̱ɔ̱n Yaŋ Dɔŋ Kueth ɛmɔ tëëkɛ national security kä Sudan kä Khartoum. Ŋäcɛ ɣä kä ŋa̱cɛ jɛ. Min cä bɛ raar kä selun ɛmɔ kä barbershop. Cä kɛ nɛn cä wä jiɛ kɛ Jɔ̱ɔ̱n Yaŋ Dɔŋ. Jɔ̱ɔ̱n Yaŋ Dɔŋ Kueth. Then cɛ introduce kä Tut Kɛw, cɛ Tut Kɛw jiök ram ɛ duer Tut. Ci Tut ɛ jiök a yes, ɛ la kɛp da liɛŋ kä lac anɛn ɛ bä thaŋ kɔn kä TV. Cɛ ŋä jiök ɛ Tut Kɛw, cɛ okay, Tut Kɛw ɛ liɛŋ kä kɛp diɛ loŋ bä. Nɔmɔ thiaŋ kɛ saa 7. Nɔmɔ 2010. Kɛ nɛy rɔ nyɔk ɛ nen kɔn ɛ Tut Kɛw la nɛy rɔ nen rɔ rak media. Ni kɛ 2010 ni kä Khartoum. Ciɛ lɛ ben nyɔk kɛ kac. Kɛ mëëdan ɛ wä na ko̱r nyaŋ kä tiɛ la̱tkɛ. Ci wen ɛnɛ ci lam bo̱th i̱ ciɛ duer Tut i̱ ciɛ moc kɛ 5 million US dollars. Yes, kuac i̱ päl kä thi̱n nɛmɛ kɛ kui̱c i̱ kuën kɛn 5 million bä kɛ thoŋ yi̱ni ciɛ ŋäc ɛ gɔaa. I̱ di 5 million kɛ yio̱w ti nyin ŋuan, 5 million kɛ yio̱w ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ. I̱ ca dee mat ka̱mä ɛ lam bo̱th. Kä kɛ min te kam kam dak kɔn ɛ lam bo̱th ŋa̱c ɛ bä mi cɛ 5 million mi cɛ kɛ jek cɛ dee ka̱m ni kɛ naath ti dee kulɛ ben näk kɛ kɛ. Thilɛ 5 million dee a ka̱m ɛ lam bo̱th. Kä ci lam bo̱th dee a ka̱m 5 million bä. Ɛ mi ca ka̱m 5 million dee kɛ ka̱m ni kɛ jɛn ɣöö mi tëëk ni ri jek. Ti bi duer rɔ lät kɛ duɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ kɛn dee kulɛ ka̱m 5 million. Peter Lam Bo̱th nɛnɛ rɔ kɔn jɛ kɛ pay 12 kɛ 2010. Ca ŋä kuany SPLM kä National Secretariat kä Juba. Ca wä bä jiɛɛn bä referendum kɛ duɔ̱p SPLM ɣän bi wä kɛpä kä Ala Nil ca ni da̱ŋ wäl ɛ wä kuany ca ŋä jɛ kä Ala Nil. Lam Bo̱o̱th kanɛ minister duŋ information kä kumɛ Kun Puɔc kä Ala Nil. Ko̱r Diɛw ɛ state secretary duŋ SPLM kä Ala Nil. Cɛ tekɛ messages ti la lam ka lat. So kä kɛn messages tɔni ci kɛn wä kɛ duɔ̱ɔ̱p ben siasa mi ben nɛy. Cä Ko̱r Diɛw cä jiök cɔl Lam Bo̱o̱th ko̱n Lam Bo̱o̱th ɛ member duŋ SPLM kä tëë kä Upper Nile, lot ɛ member duŋ caucus duŋ Upper Nile piny Ko̱r Diɛw. Kä ɣän bakɛ ni kɛ ɣöö ca ɣä jak bä bɛ represent ni National Secretariat ɣän kuäär kä SPLM. Ca Lam Bo̱o̱th ca cɔl. Cɛ ben kɛ maktab kɔn da̱ŋ diɔ̱k cakɛ ben duɔl Ko̱r Diɛw kɛ ɣän kɛ jɛ Lam Bo̱o̱th a pay wärä nɔ kɛ 2010. Bi na kulɛ wä kɛ referendum kɛ 2011 kɛ pay kɛl. Ci nɛy mëë lat nɛy ɛ ci nɛy ɛ lat. Kɔn da̱ŋ diɔ̱k ci nɛy thuɔ̱k thi̱n a jɛn gua̱a̱th ëë tuum nɛy waŋ nhiamdä. Kɔn ɛ Lam Bo̱o̱th. Kä ruac ni nɛy kɔn ɛ Lam Bo̱o̱th ɛ bä la duɔ̱ɔ̱r kɛ bä luɔc duɔ̱ɔ̱r 2010 kɛ pay wärä. Kä nɛ nyɔk luɔc. Dee gua̱a̱th ɛn dɔ̱ŋ diɛn wä nyɔk luɔc thi̱n. Dee wä ci nɛy duɔl da̱ŋ rɛw wä mat. Duɔl mi ca nɛy cɔal thi̱n kä Juba. Ca ku wi̱c kä Makal ɛn ɛmɔ, I think. Ti Nyuur Baŋ ɣän chairperson duŋ Relief and Rehabilitation. Ca nɛy cɔl kä Juba. Tëëkɛ duɔl mi wa dol kɛ Riɛk Macar. Cɛ nɛn cɛ ben a dol ɛn ɛmɔ. Kɛn i̱ ruac. Ci nɛ wä duɔl ala Nuääri kä hotel mi te wi̱i̱ Kiɛɛr. Duɔl kɛn duŋ Riɛk Macar ɛmɔ. Cua wä nyɔk ɛ niɛn thi̱n kɛn i̱ ruac bä. So lot ɛ ruac ɛ ruac ni kɔn ɛ Lam Bo̱o̱th ɛ 2010 kɛ pay wä rɛw. Kɛn ɛ nyɔk ma walɛ kä kɛn ɛ nhiamdɛ tuɔ̱ɔ̱m ma walɛ. Ɛn ɛ kun a tekɛ Junub ɛ kɛn ko̱r tuɔɔk. Ciɛ lar ni ɣöö tëëkɛ män ti thol yio̱w. I̱ yio̱w tɔ̱ni thol kɛ kööp kɛ nyin Gambɛlɛ kä kɛn ca thol kɛ nyin Gambɛlɛ i̱ thol ni kɛ duet tut. I̱ kööp bɛ wä tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ hotel i̱ kä pen ni ɣöö kiɛn yio̱w ca nhɔk bikɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ hotel. Min dee thiec kɛn män tɔ̱ ɛn duer cɛ ben cɛ jäny kä Adith. Ɛŋu kɛn kɛn yio̱w mɛ thol ti bi ben tɔ̱ɔ̱c kɛ duer kɛ hotel mɛ ku kɛn kɛ thol ɛn täämɛ koc kɔw tɛ ko̱r kɛ Gambɛlɛ mi ca thulu kɛ Gambɛlɛ puc. Kä ji̱n ɛŋu wiee mɔ i̱ köö män tɔ̱ni dee kɛn yio̱w dee kɛn kɛ thol kɛ ɣöö dee gul thol kɛ gatdikun in tekɛ Gambɛlɛ tin tekɛ Gambɛlɛ kä tëëkɛ Nuääri ti cuc ti go̱o̱r luäk ti dee moc kɛ wal. Kɛn män tɔ̱ mi tëë yio̱w ti thol kɛn kɛ kä thul kɛn nɛy ti cuc ti ci tekɛ riɛk. Bä jiökni bi Kuoth te kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn in te riɛk kɛ kɛn nɛy ti kɛn nɛy ti ni ciɛ nɛy dee mi thol kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö duŋ mi ŋäc kɛn ŋɔakɛ ni kɛn yio̱w tëë nyin ŋuan tëë la kɛn ka jek kä Jubɛ. Ci kɛn dee lät ni kɛ tëë lät kɛn kɛ kɛ dee kɛn ŋa̱c bi duɔɔr tuɔɔk mëëdan mi kɛn kɛn ŋa̱c bi duɔɔr tuɔɔk ɛ kɛ wä lɔcdiɛn. Mi nhiam thilɛ män yɛ mɛ thiec thol ɛ yio̱w kä ci män ɛ mɛ thol yio̱w bä. Thilɛ ni ti community mi cɛ mɛ cɔl thol ɛ yio̱w la kɛn movement ni diaal kiɛ kɛ leaders ni diaal la kɛn ɛ yɔt män yɛ Riɛk Macar thol ɛ yio̱w thol ɛ yio̱w la kiɛ ciɛ mɛ liŋ thokda thol ɛ yio̱w kɛ ɣöö ka̱n ɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö nɔ. Kä ka̱n rɔɔdɛ ŋi̱eec bä kɛ ɣöö nɔ. Kɛ kui̱ ɛn ji̱n bä ɛ ruac ɛ lat imɔ i̱ lar jɛ nɛnɛ, ce̱t bɛl mändä ci lar rɔ bi yio̱w thol. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ji̱n bä guli lät dit Nuääri kɛ duɔ̱ɔ̱m ci ŋäc kɛ kui̱ny ŋɔaani. Kɛ ɣöö mi lat kɛ jɔ̱ɔ̱r kɛn mɛn tɔ̱ mi lät kɛn mɔ yɛ mi jiääk kä lät kɛn yɛ kɛ Nuääri lot ɣöö ji̱n bä mi lät dit lat kui̱ jiääk. Mi lar yɛ tëëkɛ duer kɛnɛ Gatluak Tut ti te mi nyuɔn kɛnɛ kɛ Gambɛlɛ kɛnɛ in kɔn näk na cikɛ nɛ Gatluak Tut kɛnɛ nɛ duer Tut kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn lot ɣöö ji̱n bä ni lat di kui̱c ni jɛ. Kä kui̱ cam dɔɔr Kiir. Cam dɔɔr Kiir mëë no̱o̱ŋɛ. Decni ti ca ŋi̱eec la decni ti tha̱a̱ŋ yɛn kɛ ji̱ SPLA mëëdan tha̱a̱ŋ yɛn kɛ decni ti te kɛɛl kɛ jalap. Ti ci rɔ kulɛ mat na. Ti tha̱a̱ŋ yɛn kɛɛl kɛ Gordon Kang ti tha̱a̱ŋ yɛn kɛɛl kɛ ŋa. Ci nɛy lät tin ci nɛy kɛ rol. Tuɔɔk nɛy ruɔ̱liɛn nikɛ ko̱r Nathir ɛ kɛn ko̱r Nathir i̱ tuɔɔk. Ma ci kɛn ku ro̱ŋɔ ɛ cikɛ kɛti̱i̱p ɛ luäŋ. Ci nɛy duɔl. Cä kɛ nöŋ moc buɔyni kɛ rɔmaacni kɛ bɛl. Kui̱ la wä cikɛ ro̱ŋ in tɔ̱tɔ̱. Mëë cä lar kua̱rkiɛn ɣöö kɛn ti tɔt ti ni bia wee kɛ. Mi tëë mi lɛl ɣä jek cäŋ kɛl. Ba nööŋ kɔɔr. Kɛ mëë latdä ɣän i̱ ɛn, mɛ cɔali, Nathɛrɛ kɛnɛ gua̱th ti ni mi wä kɔn wä gal kɛ. Bi riey nhial bä kɔn min bä kɔl kɛɛl kɛ cap kɔn wanɛ gua̱th ni naan. Kɛn gua̱th la riey nhial a bä thi̱n tɔ ɛ kɛn banɛ wä thi̱n tɔ. I̱ yɔɔk kua kɔn i̱ bök kɛɛl kɛ capkiɛn bi te kathara tɔ cɛ bi la cap kɔn. Ɛ jɛn i̱ ci nɛ cɛp ɛnɔ. Mëë ci na ku duɔl kä cɛ ku la̱r ɣöö tɔ̱rɔ ni kui̱ kɛn dee kiɛn kɛ mal Kuɔth mi tiɛm mi rɔ̱diɛn lɛl ɣɔ̱ jek bä nööŋ kɔɔr. Cu ram kɛl ku rɔ riɛt. Ɛn ɣöö kɛn tëë ni cikɛ rɔ̱ŋ. Dɔr ki̱i̱r ɛmɔ ci na dee li̱w thi̱n kɛ buɔth. Kɛ ɣöö kɛn tɔ̱t ɛmɛ rɔ ma̱a̱cni kɛnɛ buɔyni. Bakɛ tëë rɛy ji̱ cam nɛykɛ. Kä wee wi̱i̱ amɛy bɛ tekɛ ley. Dɔr ki̱i̱r ci na dee mɛ li̱w thi̱n kɛ buɔth. Cu Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual kɛ ɣöö kɛn kua̱rkiɛn kɛ naŋ diɔ̱k. Kuäär in di̱i̱t ɛ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual Cuɔl Taŋ. Kä Ciɛ Nyathol. Kuäär in guurä ɛ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual Tap kä Ciɛ Lony. Kuäär in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ Gat Jal Wur. Diw Jal Wur kä Ciɛ Yɔl. Diw kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual Tap kɛ dec Sudan. Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual Col ɛ dec SPLA. Ɛn yɛ Tiger kä Jubɛ mëë wä na rɛy. Cu ram kɛl yɛ wä riɛk kä kɛ gat rɛy kä yɛn ba yɛ ku cɔl kɛ ti bɛ cam dɔɔr ki̱i̱r kɛ wä bia mi̱eth wun kɛ jek dɔɔr. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn ben cuɛ ni cɔal cam dɔɔr ki̱i̱r thi̱n ɛn cam dɔɔr ki̱i̱r ciɛ dec ɛn bo̱r. Kɛ dec ni ti ca ŋi̱eec ti ciɛ nhɔk bikɛ reformist. Ci reformist ŋi̱i̱c kɛ tɔ. Ŋi̱i̱c kɛ tha̱a̱ŋ yɛn SPLA, ŋi̱i̱c kɛ tha̱a̱ŋ yɛn jalap. Cikɛ ben rom bäth kɛ ɣöö kɛn kɛ dec ni. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ben cuɛ di cɔal cam dɔɔr ki̱i̱r ben thi̱n. Ci ben ruac. I̱ ba na cɔl i̱ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r tëë dɔɔr la gaŋkɛ. Ram ŋäc ŋɔak dee lar ba na cɔl i̱ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Lakin dɔɔr jɛ la cam kɛ mɔ kulɛ na jiɛn ba ley wä kak dɔɔr. Ba kulɛ nööŋ wi̱c ba kɛ ben cam. La na jiɛn ba rɛc ba kɛ wä dɛp dɔɔr wi̱i̱ kaal. Ba kɛ liac ba kulɛ wä nööŋ wi̱c ba kɛ ben cam. Ɛ dɔɔr ɛ jɛ la mi̱eth wi̱i̱ a nööŋ ɛ thi̱n ba kulɛ ben cam wi̱c. Ca wi̱i̱ a daŋ ni gaŋ ni dɔɔr la gaŋ ni wec. Ci lar i̱ cam dɔɔr, i̱ cam dɔɔr, ni cam dɔɔr, i̱ nhial ba tuaŋ kɛnɛ gat wec kɛ ɣän. Kɛn in cam wec ɛn tämɛ. Tin cam wec. Kɛ kɛn in te rɛy Nathɛr kɛn cam wec tɔ. Cikɛ cam ni dɔɔr. Lakin min te wi̱i̱du kɛn min te wi̱i̱ nɛn kɔ̱kiɛn ci kɛn päär kɛ ɣöö min car mi tɔt kɛn in kɔŋ car kɛn duɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p di̱i̱t. So ɣän yɛ ji̱n ciɛ ya ciaŋ go̱r kä Adith. Ɛn visa mëë bä kä Adith kɛ yɛn ti ŋunɛ. Kä nhök dee kɛ ɣöö bä nyuur kä Adith kiɛ kä Ethiopia. Lar yɛn. Ɛ mi ci kɔn go̱o̱r cak kɔn la ni ɛn ruaacni tɔ̱tɔ̱. Ciɛ yɛn dee te riɛk tɔ kɛ ɣöö gatdikun bä kɛn wi̱c. Ci kɛn bä wi̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p mi official. Kuël la ɣän tɔ̱rɔ̱ni nɛy ti ŋäc ŋɔak ci kɛn ruac thi̱n. Nhɔk yɛn a go̱r yɛn a kä Adith kiɛ ci yɛn a go̱r kä Adith ci yɛn tɔc dhorikun. Kä nɛy tëë kämɛ visa cikɛ yɛn. Kä nɛy tëë ciɛ ben nyuɔ̱ɔ̱r kä Ethiopia cikɛ yɛn. Kä nɛy tin kɔn moc a warɛgani kä bä te kä Ethiopia bä. Cikɛ yɛn thilɛ yɛ mi dee yɛn ɛ lar thi̱n. Kɛ nɛɛkun ci ri wee lar kɛn tɔ dɔ̱ŋ dee tekɛ riɛk tɔ mi ci kɔn wä lat kɔn yɛn ruany tɔ̱tɔ̱. Ko̱r cɛ rɔɔd tuɔɔk Khartoum kɛ pay ŋuan kɛ 2023. Lotdɛ ɣöö ciɛn Khartoum ciɛn ɛ bäny piny kɛ ɣöö yɛ dak. Dak ɣöö ŋa̱c yɛ ba̱ny jɛ piny kɛ ɣöö cɛ tin dee la̱t thi̱n Ciɛ kɛ thuk ɛ lätni ɛ ni ɛn ji̱n bä cikɛ ŋa̱c jɛn kul kɛ kɛl kɛ tin kul ɛ jiääk ɛ lɔcdu. Kɛ ɣöö ci appeal thi̱n in Khartoum yɛn ɛ Riɛk Macar kä ci kɔn reformist cakɛ pa̱a̱th thi̱n. Ci lɔcdu tɛth kɛ ɣöö cakɛ community min tekä Sudan ci nɛ control. La ruac ni ciaŋ kɛ ɣöö ni thilɛ ŋa, thilɛ mi bä luäŋ ɛ lätni. Mi dee thil mi luäŋ ɛ lätni. Mi dan i̱ ta̱a̱ kɛ Mandɛɛŋ kɛ pay bärɔw kɛ 2015. Ci riey nhial cɛ nyuur kɛ dey ti ca cieŋ waŋ tin tekä Mandɛɛŋ thieckɛ. Ca dey ya ka̱m raar kuak köör ya ka̱m raar ɛ riey nhial ɛ guic kɛ kɛ. Kä thil riey nhial Riɛk Macar mi ci min nyuur. Ɛ lɛl ŋuäni Taban ɛ jɛn ɛ tëkɛ ti la yor kɛ piny mëëdan. Mi gɔ̱a̱rä la riɛ thilɛ luɔt. La ruac ni ciaŋ manifesto, manifesto. Manifesto kiɛ basic documents nyin SPLM IO. Kɔn ɛ Peter Aduɔk Nyap a gɔ̱r kɛ tɔ. Thil ni diɔ̱ɔ̱da. Nɛy ni kɔŋ wä kɛn endorse ni kɛ rɛy dolä mi kuakä la kuën kɛ na ba kul endorse. Mi kɛ constitution ni kiɛ manifesto ni ti kiɛ ŋuni ti ya lɔ gɔ̱r tɔ, Henry Oduar, ɛ nyɛ jany kɛ ɣöö tëë ti go̱rɛ di gɛr kä constitution ni kä buɔ̱ŋni ti cakɛ gɔ̱r. Kɛ ɣöö ci wä kɛ mëë go̱r kɛnɛ. Kɛnɛ tëë ca gɔ̱r ca thiec kä wi̱i̱ yɛt Riɛk Macar kɛ ɣöö go̱r Riɛk Macar ɛn ɣöö tëë kɔn tëë cakɛ gɔ̱r tëëkɛ ti ci cɛ nhɔk thi̱n kɛ ɣöö tëë la̱t kɛ bä, Salva tëë kulɛ gaak ɛna ɛ Riɛk Macar tëëkɛ bi la̱t ka IO ci ni ɛ lo̱k kɔnɛ Peter Aduɔk Nyap. So ɛn gɔ̱a̱rä mi thilɛ luɔt ni ɛn tämɛ la ruac ji̱ viva, viva, ŋäc ji̱ viva ŋa̱n lat ɛ tɔ. Mëë ci nɛ thok gɔ̱r manifesto ci nɛ lar kɔn ɛ Peter Aduɔk ɛn ɣöö ba mi la cual kɛ, wä yiëë banɛ gɛr. Cɛ propose ba wee vivre. Ci Peter Aduɔk wee ci na bi wee vivre kɛ thok French. Bi na wee viva kɛ thok Spanish. Ɛ jɛn bä gua̱th ɛmɛn ɛmɛ thi̱n cakɛ nɛ kɔn ɛ Peter Aduɔk bä. Luɔt ɛ gɔ̱a̱r a tëëk ɛ luɔt. So ɛn ji̱n ci ŋäc jakä bä rɔɔdɛ liak kä tɛth lɔcdä. Köön jiäk ɛ lɔcdu mɛ, mi lat ikɛn ti diaal ɛ ti̱n mɛ kueth kɛ ji̱ kɛn kueth ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Ɣöö ci rɔ jek ni ɣöö ca defeated. Cia thil luɔt. Ɛ jɛn kulɛ kueth kɛ ji̱ mɔ. So ji̱n ɛ ji̱ ram mi cien value. Kɛ ɣöö ji̱n la kueth ci gat i̱ tɔt. Kɛ cop kɛ ɣöö la kueth bä ni kɛ män la yɛn ɛ kueth yɛn ɛ män. Ci wut cɛ dee kueth kɛnɛ ciɛk. Ɛn ɛmɛ cäŋ ci kueth ciɛk ɛ kueth. Ciɛn ɛ dee mä luɔc kueth. Ji̱n kuɛth kɛ ji̱ ciɛk kiɛ cäŋ ka̱n kueth ciɛk bä kueth ciɛk. Kueth ciɛ gat i̱ tɔt te run da̱ŋ ŋuan. So ɛ duŋ mi thil ni ɣöö ɛn kɔn ci kɔn traumatize. Ni ji̱n bä ci ram dan nak cakɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Kui̱dɛ na ruac kɛ jɛ. Kä wun ti lat i̱ kui̱ci kɛ la ram muc kɛ duŋ ni mi cak ni ɛn duel bi lat i̱ jɛ ni tuɔɔk kä kɔn ni ti te rɛy ŋɔaani. Bi nɛy rɔ thiec ɛn ɣöö kä nɛmɛ tuɔɔk ɛ wä nith kä ni ɛn duɔ̱ɔ̱p lat kɛ yɛ bä ci ɛn duɔ̱ɔ̱p la lat kɛ duɔ̱ɔ̱p. Kɛ ɣöö ni ɛn thuk ni kɔn lat kɛ ŋɔaani bä cikɛ liŋ. Ci ruac mi ci lat kɛ ɣöö cuɔ̱ŋ ɛ bɛɛr kä bɛɛr kuot kɛ. Kä ŋa̱t i̱ wec mi ci lar wec ɛmɔ i̱ cɔal kɛ wec ɛ ciöt guut dɔ̱ŋ i̱ cɔal ɛ thua̱r diɔ̱k col wala thua̱r col ɛ la guut dɔ̱ŋ. Kä ciɛ lar nɛnɛ i̱ cäŋ ni mëë ca na la lär ni i̱ duŋ mi ca ŋä la lär i̱ ciɛ te nyin kä thöp bä gui̱cni jɛ. Wec mi lapɛ wec guut dɔ̱ŋ mi cɔal kɛ ciöt guut dɔ̱ŋ. Mi bi kɛn ji̱ wec bikɛ na la lär kä America kɛn gua̱th in kɔŋ in ɣöö ba bɛɛr ben cuŋ bɛɛr payam a kot kɛɛl. Ba ben cuŋ kɛ tɔ̱r kɛɛc. Kä thua̱r diɔ̱k wala thua̱r di, cuɔl, mɛm cuɔl ŋu. Kä ka̱n la lär. Ciɛ ni ɣöö ni lapɛ ji̱ dhuaar run tha̱a̱r cikɛ ni guic ni ɣöö ti̱i̱ kɛ luɔt kɛ ɣöö duŋ mi ti̱i̱ kɛ luɔt. Dee wec mi lap wec guut dɔ̱ŋ. Dee bɛɛr rɔ cuŋ thi̱n kä ba ni diaal la lär. Ɛ bikɛ yio̱w yuɔr piny Kɛ ɣöö ba bɛɛr wä cuŋ kä bɛ kɛn ca ilɛ lär kä ci lar ji̱n kɛ thok duɔ̱n ɣöö i̱ duŋ mi ca ŋä la lär. Ɛn tɔ̱rɔ̱n bä ci ti nyuɔth ɛn ɣöö niɛn ji̱ dhɔri̱n bä ci kɛn wi̱c cak value ca ji̱ moc kɛ gua̱a̱th. So ɛn ko̱ran tëë thi̱n wen ɣöö tëë lɔcda. Kɛ ɣöö mëëdan ëë puɔ̱t yɛn nɛy kɛ ɣöö na i̱ ɣöö kuëë ti diaal control lät nɛ Riɛk Macar lät kɛn ti diaal kɛ pek lɔcdiɛn. Kɛn i̱ kuëth. Ci nɛ nyin kɔ la̱t. Ɛn täämɛ mi ci ŋuani jiääk kɛ yɛ. Ci ɛn cuanɛ ji̱ kuëth ɛ ti kuëth na kuëth ɛ nɛy lakin kɔn bakɛ wee wä nhiam. Kɔn bakɛ wee wä nhiam. Ɛn free. Ɛn ɣɔr. Cɛ jiɛɛn kä Sudan, cɛ ben kä Ethiopia, cɛ jiɛɛn kä Ethiopia bä wä gua̱a̱ wath thi̱n ɛ kɛ ɣöö ciɛn tekä sijin. Kɛ ɣöö ciɛn tekä kɛr car muɔl ɛn. All right. Ciɛ rɔ dee te yɛn gua̱a̱ kɛl kɛ ɣöö ka̱n ɛ yɛn. Jalɛ. So mi gui yɛn ɛnɛ gui jiɛ dee na nyuur gua̱a̱ kɛl kɛ ɣöö te Riɛk Macar tëë nyuur gua̱a̱ kɛl ɛ kɔn kɛ Riɛk Macar. Ci nɛ jäl yɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛl ɛ dup kɔ cikɛ däk piny ni wal. Cikɛ däk piny ni wal. Kä tɛth lɔcda kɛ ɣöö kɛn tëë kɔn yɛn bä dum ŋäc yɛn ŋɔak. Dee yɛn kulɛ jiök nɛ gaarɛ. Ruacni tëë kɔn dee lat yɛn kɛ. Cikɛ cop gua̱thnikiɛn. Ɛn täämɛ cɛ ku jiääk ni duɔ̱ɔ̱r banɛ lɛl i̱di. Kɛ ɣöö ŋot ɛ te nɛy kɛ ca̱a̱p ŋäcni ɛ duɔ̱ɔ̱m dee lɛlɛ. Kɛ ɣöö ni Riɛk Macar lɛc nɛy kɛ cär kä lɛc nɛy kɛ ɣöö la ni duɔ̱ɔ̱r ɛ nɛn ɛ nan kä cɛ nɛn. Cakɛ nɛn ɛn nɛmɛ ci tuɔɔk kä jɛ mɛ ɛn ɣöö ba nɛn. Kuan kɔn ni gɔ̱a̱r kuan ni päl. Ni kɛ dee diakä mi kɛn gɔ̱a̱r. Nɛn ɛmɛ dee tuɔɔk kä ci Riɛk Macar nɛn kä bia na dhiɛt i̱ tëëkɛ Riɛk Macar mi ci gɔ̱a̱r i̱ tëëkɛ PhD mi la ya juɔk in i̱ ciaŋ ɛ Salva Kiir mi cäŋ ni ɛn 12 grade thilɛ jɛ kä jɛ. Bia na dhiɛt kɛ yɛn gɔ̱a̱r Riɛk Macar dhɔlä jɛ. Kɛ gɔ̱a̱r mi ci cɛ Riɛk Macar luäk kä cɛ na luäk. Thank you very much.